Hadi. Hadi devam et. Başla. Gel al böyle. Sakin. Abi 3 kişi defansta fazla. 3 kişi fazla. Sergen. Özgür. 3 kişi fazla defansa. Aferin Kazım. Bravo. Kullan hadi. Hadi orta gir. Sedat sen git ya. Git sola bana ya. Hayır salmıyorum. Sola. Çık. Arada, arkanda. Arkanda. Sağ. Yine benim solumda. Beyler yaptığımız haydi al bizim. Bizim. Bravo orada. Gel. Döndürme! Sedat! Daha dikkatli ol. Daha ya topla ya. Çık önüne. Gel. Arka Adem abi arka. Haydi yanaş Ömer. Ömer yanaş. Gel güzel boş. Topu versene, gerideyiz zaten. Yanaş. Ay beyler hareketli durdur. Güzel Ömer. Tamam. Biraz daha iyi. Biraz daha iyi. Evet yaptın mı? Gelmesin. Haydi. Bravo koçum. Hadi. Emin. Oğlum girin şu toplara ya. Hadi abi. Yanında. Hadi git. Gir Ömer. Volkan git. Bravo Kazım. Net şans. Yanaş. Volkan. Bas ortadan. Tek abi yok orada. Çıkar. Harika. Hey. Hadi Sedat, hadi Rıza. Bravo Volkan aferin. Hey. Gir işte gir. Gitme. Evet. Bekle. Hadi bak.
Volkan. Onlardan devam ediyoruz. Bizi kupon yatıyor. Bundan sonra da kupon yatıyor. Gel Deniz. Hadi. Güzel. Güzel. Hadi çizgi. Gel buraya Özkan yanaş. Şimdi. Ömer. Sakin. Beyler dön. Adım at. Topa dön. Adım at senin. Köşe. Altı sayıda yattık ya. Durmuyoruz. Out. Adım at. Ayhan kale al. Abi çizgiler kullan çizgiler. Çık. Sağ taraf Volkan. Hayır ama yerinden kullansın. Hey hocam sayıyorsun. Hadi ya hadi. Hadi gözünü ya. Sergen. Sen yap. İyi. Başlayın. Arası şimdi ben de çekiyorum. Enes çekiyor. Ben eve batarya almaya gittim geldim o yüzden. Şeyin evine. Gel Volkan. Batarya- Geldi. Volkan geldi. Ya sakin. Anda. Bravo çok. Valla safra sonunda gittik ya. Ama süper saklayacak zaten ya. 20 dakika sonra başladık. öbür maç. Peki. Bravo Kazım. Abi. Hey bomboş. Ama Birimiz. Konuş bırak dedim. oyalanmıyoruz ya. Maçlar bitince geliyor zaten ya. Yaptık bugün de işte. Geri arkadayım. Volkan gel. Yapma. Volkan gel. Basit. Volkan. Nereye topu tutuyorsun? Hayır, pist oyna. Bravo. Hadi daha hadi.
Adamla. Sakin. Sakin. Çok iyi adam abi. Hadi gel. Hadi Yine ortada hadi. Sağ taraf. Deniz abi. Az yavaş. Az gel. Volkan, asist oyna. Dön. Bravo koçum. Yaptırma. Böyle uyuma. Volkan. Katılıyoruz. Tamam. Sındırma. Bravo Ömer. Dur başlat.